Bonswar e byenveni pour sa bilten nouvel pour sa Dimans le 13 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sitiasyon vilnerab Sesel i size ki Prezidan Wavel Ramkalawan i dir in met lanfaz lo la kot some COP27 ki pe fer Lezip. Osi lo son larive ozordi, Prezidan in anonse ki in fer kozri avek lotorite Ezipsyen lo sor sa trwa prizonnyen Seselwa ki laba, e in osi anonse ki en bato avek Seselwa abor in fek ganny arete avek plis ki 100 000 kilo lavyann torti dan lanmer Sesel. Sesel i zwenn avek plizyer lezot pei Commonwealth pour onor bann ansyen solda ki'n perdi zot lavi pandan Premye ek Dezyenm Ger Mondyal. En legzibisyon a loner bann zonm ek fanm ki'n travay dan larme Britanik in ouver kot Mize Listwar anvil. Konsey Enterrelizye SIFCO i zwenn pour zot rankont anyel kot en nouvo komite egzekitif i ganny elekte. Son nouvo tyermenn, Reveran Danny Elizabeth, i dir ki zot pou kontinyen travay ki komite avan ti'n konmanse. Touzour dan bilten, lopital North East Point ek Fondasyon Alzheimer's in ganny en donasyon larzan avek lakonpannyen Cable and Wireless. Nou vwar bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ki ti kot some COP27 ki pe fer Lezip in retourn dan pei apremidi. Dan en konferans lapres apre son larive, Prezidan in koz lo plizyer size enportan ki in aborde kot sa konferans e retonbe pozitiv ki sa rankont pou anmennen pour Sesel. Prezidan in koz lo diferan rankont ki in fer akote sa some, in fer serten lanons e osi reponn kestyon zournalis lo bann size kouran dan pei aktyelman. Vis Prezidan Ahmed Afif ti akonpanny Prezidan pandan sa konferans lapres. Sete abor en vol Emirates sorti Dubai ki Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ti ariv Sesel ver 3 er mwen kar apremidi, sorti konferans COP27 Sharm el Sheikh, Lezip. Delegasyon ki ti konpri Minis pour Lanvironnman, Lagrikiltir ek Sanzman Klima, Msye Flavien Joubert. Pour rankontre zot ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Komisyoner Lapolis Ted Barbé, ek Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette, parmi lezot dimoun. Konferans COP27 i ankor pe deroule Lezip. La, laplipar bann sef deta, zot in fini fer zot statement, zot country statement, e donn zot bann langazman. Sesel, nou, nou'n met lanfaz prensipalman lo nou sitiasyon vilnerab kot nou ete la ozordi. E prensipalman, sete pour dir ki nou bezwen, lemonn i bezwen rekonsider lafason ki bann pti leta zil i ganny konsidere. Savedir pour, e la Nasyon Ini deza pe fer sa demars an relasyon sa ki nou apel MVI, Multi Vulnerability Index. Kot konmsi ou pa regard en pei zis lo son GDP, zis lo son reveni, pour label li high income earning, parey nou ganny labeled, ensidswit. E, me ki nou regard sa MVI pour nou kapab, konman bann pti leta zil, pour nou kapab ganny akse avek bann finansman konsesyonnel. Savedir kot lentere i pli ba. E sa i en sitiasyon kot Sesel in, ankor enn fwa, met lanfaz lo la. Letan mon ti al New York devan UN General Assembly, mon ti osi met lanfaz lo la. E sa i en pwen ki pe ganny pran seryezman. E parey mon'n osi dir zot ki mon lo en high level committee set up by the UN, ki pe diskit zisteman sa size. E rezon ki nou met lanfaz lo la, se parski menm si nou reveni ki nou pe gannyen i ase o, me selman nou vilnerab dan lesans ki COVID in montre nou. Dezyenm pwen ki nou'n met lanfaz lo la, se loss and damage. Loss and damage i en nouvo konsep ki pe ganny pouse e ki pe ganny apiye. Ki mannyer i vini sa? Loss and damage, nou Sesel, nou pa en pei endistriyalize, me selman lenpak lendistriyalizasyon i fer ki nou perdi, loss, e apre nou ganny andomaze. Annou pran par egzanp, nou bann zenn letan ti Aldabra pour fer netwayaz Aldabra. Aldabra napa en faktori plastik laba. Me selman zot in anmas plis ki, dan pti peryod letan, zot in anmas plis ki 25 tonn plastik. Saya de Mala, nou bato gard lakot, in fek In fek fer letour, in anmas fad, ensidswit, tou bann zafer. So, alors, dan sa loss and damage, nou pe osi regard lenpak letan lanmer i monte. Lanmer i monte e bann laroul i tap pli for lo nou bann zil, lo nou lakot isi. Par egzanp, otour Mahé, Praslin, La Digue, nou deza war sa lenpak, me lo nou bann zil, nou war sa lenpak bokou plis ankor. So, sa loss and damage, i en konsep ki ou a krwar i pour bann pei endistriyalize, me osi bann multinationals, zot pe konmans aksepte ki pou dir zot bezwen met e pe regarde ki mannyer pou etabli en fon pour ki sa bann pei a met dan sa fon e bann pei i ava ganny ede, sa lasistans neseser. E nou Sesel, nou pe met lanfaz lo lefe ki nou bann emisyon carbon dioxide i preski zero. Me selman, non selman ki nou bann emisyon i preski zero, me nou, atraver nou mangliye e atraver seagrass, zerb lanmer, nou deza pe netway, nou deza pe retir tou sa carbon dioxide ki vin nou bann lemisyon. Me non selman ki nou netway sa ki pour nou, me nou pe osi netway sa ki pour lemonn. Akote sa konferans, sor sa trwa prizonnyen Seselwa ki Lezip i enn bann size ki Prezidan Ramkalawan in aborde avek lotorite Ezipsyen. Parski sa en keksoz ki tou Seselwa i enterese, akoz tou Seselwa i konnen pour dir i annan trwa Seselwa ki dan prizon Cairo. Selman mon bezwen dir ki pour le moman la, Lezip pa le koz lo sa size. Mon'n koz avek zot minis pour lazistis e mon'n sey regard tou bann diferan eleman. Pour le moman, zot santans in sorti death penalty pour li vin life sentence. Zot in deza servi en kantite lannen. Mon pe menm demande ki posibilite, konbyen lannen ankor zot pou fer. E larepons ki mon'n gannyen se, la pour le moman, annou koz ankor ant 5 a 10 an avan ki zot kapab annan okenn konsiderasyon. So, nou bezwen respekte sa pei, me selman sa pa vedir ki nou pa pou kontinyen koze pour nou regarde ki mannyer nou kapab asiste sa bann frer Seselwa. E zis pour azoute ki zot in sorti dan prizon kot zot ti ete avan, la zot dan prizon Cairo, e alor i pli fasil pour nou organiz bann vizit. Me selman, dyalog i la, e nou ava regarde, e sak fwa ki mon ava ganny sa posibilite, mon pou koze. Me selman, malerezman, mon bezwen dir avek bann fanmir, espesyalman, ki pozisyon Lezip i serye en kantite lo sa kote. Alor, nou bezwen donn li en pe plis letan. Prezidan ti osi anonse ki yer en bato avek Seselwa abor in ganny arete avek plis ki 100 kilo lavyann torti, e sa bato in ekspekte ganny anmennen dan Por Victoria ozordi apremidi. Sa bann keksoz koumsa, parey nou dir an Kreol, i kaskoul. Letan ou a pe pouse, apre sa, lo en lot kote, konmsi dimoun i kapab poz kestyon, be ki degre serye Sesel i serye? Be se la kot, ankor enn fwa, tou Seselwa, nou bezwen partisip ladan, nou bezwen rantre ladan pour nou fer sir ki nou tou nou lo menm paz e nou tou nou pe bouz dan menm direksyon. E touzour pandan sa konferans lapres, Prezidan in osi anonse ki i pou kit pei semenn prosenn pour al asiste konferans Lafrankofoni Latinizi. Nou pou repas sa konferans lapres ki Prezidan in fer lo SBC 2 apartir 8h30 demen swar. Parey i koutim tou le lannen, in annan en seremoni kot Senotaf, simityer Mont Fleuri, pour komemor lazournen Larmistis e onor bann ansyen solda ki'n perdi zot lavi pandan Premye ek Dezyenm Ger Mondyal. Seremoni Armistis i ganny obzerve dan plizyer pei Commonwealth. Isi, apard sa seremoni, ti osi annan en servis relizye kot Katedral Sen Pol. Pour laglwar Bondye e an memwar sa bann zonm sorti Sesel ki ti riske e perdi zot lavi Les Lafrik pandan lager pour lerwa ek pei e ki nou pa konn zot latonm. Se sa ki ekri lo Senotaf, simityer Mont Fleuri, kot non sa bann zonm in ganny angrave. E en seremoni ozordi in onor sa 365 Seselwa ki pa'n zanmen kapab retourn Sesel apre ki zot in al pran par dan Premye ek Dezyenm Ger Mondyal. Kot sa seremoni ti annan Vis Prezidan, Speaker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz, serten bann minis e lezot o zofisye dan gouvernman. Ti osi annan bann ansyen solda ki'n servi dan lafors militer Britanik e fanmir bann ansyen solda ki nepli la ozordi. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, i dir ki sa seremoni i enn ki enportan organize tou le lannen, akoz i en mwayen pour enkilke bann valer tel ki laliberte ek lademokrasi dan bann zenn. As we remember the fallen of the two world wars and other campaigns around the world, not forgetting the war in Ukraine today, we recognize that wars are fought by people on both sides who otherwise have normal family lives, families who would probably be friends in normal circumstances. But when politicians, when diplomats fail, they are called upon. And they come willingly, for they are true protectors of the values of freedom and unselfishness. This commitment to duty, commitment to the country, without limits, is sometimes at odds to many in today's world where the first question is, "What's in it for me?" Remembrance Day gives us this opportunity to renew our unerring task of remembering the greatness that was once in abundance but still can be found amongst veterans. E li, O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Lynch, dan son diskour in met lanfaz lo kwa ki parfwa anmenn lager dan lemonn. And as we gather today in peaceful surroundings, our thoughts are also with those who suffer the horrors of war in 2022. No one country or government offers perfection or absolute truth. The only truth is that leaders are fallible, human makes mistakes, and governments will never satisfy all of the ambitions that they set out. But amidst this imperfection is a simple pragmatism. Democracy offers hope. Democratic governments exist to serve the needs of the people and serve as long as it is the will of the people. When leaders can be voted out in free and fair elections with a transparent and free media, history clearly shows us that war is less likely. Indeed, it is no coincidence that democratic countries rarely go to war with each other, and it is no coincidence that in regimes where propaganda replaces free media, where the rights of the people are denied, and where leaders cannot be voted in and out of power in free and fair elections, then people are more likely to be sent to war. Envite kot sa seremoni ti osi depoz kouronn kot senotaf. Harry Anakura i en ansyen solda ki partisip dan sa seremoni tou le lannen. I dir ki in fer bokou sakrifis dan son lavi pour promouvwar bann valer iniversel. Alors, konfli ki annan dan lemonn konmela, sirtou la avek sa lager Ikrenn, pe met an danze sa ki zot in riske zot lavi pour defann. Mwan mon war i byen mal, parski ou pa kapab vin kot en dimoun, zis ou pran son landrwa, apre ou bonm zot. Mon ti dan larme Angle, the idea was pour nou stop the Russian from coming to Europe. Mon'n fer 26 an. Dan 26 an, mon'n servi Northern Ireland, mon'n servi Germany, mon'n al Holland avek NATO, ya. Me mon war nou ti pe fer sa pour anpes sa bann zafer lager. Apre osi, larenn in pitye mwan, in donn mwan en British Empire Medal. Son bomaten, avan sa seremoni kot senotaf, ti osi annan en servis relizye kot Katedral Sen Pol pour priy pour sa bann Seselwa ki'n perdi zot lavi dan lager. E touzour dan kad aktivite pour lazournen armistis, en legzibisyon dedye pour bann zonm ek fanm ki'n travay dan larme Britanik in ouver kot Mize Listwar anvil. Sa legzibisyon ki en kolaborasyon O Komiser Britanik ek Mize Listwar, i donn en apersi dan lavi sa bann veteran ler zot ti dan larme. Yemen, Belize ek Cyprus i enn de pei kot bann zonm ek fanm Seselwa ti ganny anvoye ler zot ti pe servi dan larme Britanik. Zisteman, se sa bann portre e lezot exhibit ki dan legzibisyon Voices of Veteran ki dan Mize Listwar anvil. Manm piblik i menm kapab ekout temwannyaz sa bann fanm ek zonm atraver en dokimanter ki pe montre dan sa legzibisyon. Louvertir sa legzibisyon ti fer Vandredi apremidi. Plizyer sa bann veteran ti asiste, ensi ki serten minis. I encourage people to visit it, especially the younger people. Then they will see how it was to be a soldier. And I only have good things to say about it. I was recruited here and joined the British Army, and I've learned a lot, I've seen a lot. Than if I was a young boy here at the time, I don't know what I would have become. A fisherman, I could have been president, you never know. But the British Army did a lot for me. It gave me discipline and how to conduct myself. Madanm Mary Stravens i enn bann madanm Seselwa ki'n servi dan larme Britanik. Anfet, i ti sa enn pli zenn ler i ti antre an 1961. Ti vreman fantastik. Ti zwenn en kantite dimoun, fer en kantite zanmi, vreman aprann en kantite. Mon'n aprann menm sarpantye, mon ti fer kour sarpantye, judo, zwe table tennis, round an Langleter. So, i ti vreman en 3 an konplet, me apre osi, ou annan tou son disiplin ki vin avek. Larmistis ti avan nou tan. Me selman, pour komemor sa bann dimoun ki ti pran par dan sa letan, i donn pa zis bann ki ti dan larme, me sa donn nou tou. Parski si pa ti zot, kekfwa ozordi nou pa ti pe debout lib la konman nou ete. So nou bezwen annan en rekonesans pour sa, e se sa parey ou selebre birthday, nou selebre larmistis pour revwar ki zot in fer, pour rapel ki zot in fer, pour dir zot mersi. Dan sa legzibisyon, i annan en koleksyon lenformasyon ki osi trouve dan liv Voices of Veteran ki ti pibliye tou resaman. Se en travay ki O Komiser Britanik in fer avek Mize Listwar, asiste par en graphic designer. En travay ki'n pran apepre 2 a 3 mwan pour konplete. Mon krwar i demann ankor bokou travay pour fer, akoz mon konnen i annan kantite lenformasyon ki in perdi. Par egzanp, even mon granpapa osi, mon konnen i ti dan lager, malerezman in fini pass away. E son bann lenformasyon osi tou nou pe sey rode, i difisil pour nou kapab gannyen sa bann lenformasyon, bann keksoz ki si ou pa pe maintain li, ou pa pe anmas li byen, i perdi. E mon konnen pour dir i annan kantite lezot dimoun osi ki dan menm soulye, zot osi tou zot annan bann granparan ki'n dan lager, me selman zot bann lenformasyon in fini perdi, akoz bann kit rikord, nou ganny en pti pe difikilte osi tou avek arsiv, zot osi zot in ganny, zot annan bann serten lenformasyon ki in perdi pour zot. Me selman anmezir la ki nou'n fer sa legzibisyon, nou annan sa booklet, mesaz pe ganny pase ek bann lezot veteran pour zot apros British High Commission pour zot anvoy, anmenn zot bann lenformasyon, koumsa akoz nou pou travay lo en dezyenm booklet, hopefully, pour kapab met plis bann lenformasyon ki nou gannyen, anmezir nou gannyen. Sa legzibisyon pe fer kot Mize Listwar e i pou ale ziska lafen Zanvye. Letan ki en dimoun i espere pour fer loperasyon lizye i ekspekte redwir en kantite avek rekonstriksyon en lasal loperasyon pli modern ki pou konmanse lannen prosen. Se en lorganizasyon baze Laswis apele Teaching Eye Surgery Foundation ki pe finans sa proze. Se prezidan sa fondasyon ki'n fer sa lanons swivan enn son misyon isi. Se kot klinik lizye kot trwa zonn kot Lopital Sesel ki Teaching Eye Surgery Foundation, TES, en lorganizasyon baze Laswis, pe al finans rekonstriksyon en lasal loperasyon laba. Prezidan sa fondasyon, Profeser Cyrus Tabatabaei, ki lo en misyon isi, i dir sa i en vye proze ki'n ganny retarde avek sanzman gouvernman e pandemi COVID. I dir in diskit avek Vis Prezidan Ahmed Afif ek Minis pour Lasante Peggy Vidot pour al an avan avek sa proze apartir lannen prosenn. The ophthalmology department here had an operating theatre space that was designed since the beginning, when the yellow roof building was constructed, to be specific ophthalmology surgery. And this OR is not update to modern standard, neither in whatever criteria, efficiency, the ventilation, just name it. So it needed to be refreshed, rebuilt, and maintained at the modern standard. Then again, ophthalmology could be independent, so you could reduce the waiting list, which is blocked also because you need room to operate, and you have to share the room with other specialties who also have their requirements. So you give, again, autonomy, and this way you can develop ophthalmic surgery, and then you can train younger doctors to do also their formation, their training in that environment with the most modern equipment. Pour fer sa proze, i annan en arsitek sorti Laswis ki'n konsevwar sa proze e ki'n soumet li avek gouvernman. Sef Egzekitif Lazans pour Lasante, Dokter Danny Louange, i dir i pou konpri serten travay ki pou fer an deor sa klinik, ki pou fasilit mouvman pasyan dan wheelchair ek lo lili. Avek sa fondasyon ki'n ed nou pour devlop e design sa renovasyon, nou'n apros en donor ki pou ed nou move li forward. Sa donor i en lorganizasyon ki apel Save Our Seas. So, letan ou get li, sa proze in ganny funded par fondasyon ki Profeser Tabatabaei i pe manage, TESS. Apre, i annan sa lot konponan, SOS, Save Our Seas, me osi bann lezot depans osi i pou anba gouvernman Sesel. Apard sa travay, i annan osi lekipman medikal, parey mikroskop ek masin loperasyon ki ganny servi dan loperasyon katarak ki Fondasyon TES in donn Sesel. These machines helps in couple of seconds to have a whole image of the retina. It's not like the other screening that you need to do many pictures and put them together, which is time consuming. This, in 3 seconds, it give you everything. Then from there, you can judge the state of the retina and more precisely the level of diabetic retinopathy. So it was a very modern. You were among the first in the whole east coast of Africa to have it, in fact. Avek sa bann lekipman e fasilite ki travay renovasyon pou ganny fer lo la, konsiltan kot klinik lizye, Dokter Ronald Barbe, i dir sa va permet lotorite lasante kapab detekte e donn tretman pli apropriye pour sa anviron 3000 Seselwa ki a risk pa vwar kler akoz dyabet, e osi redwir sa sif anviron 15 a 30 pasyan ki bezwen al swiv tretman aletranze toulezan. La, avek lentrodiksyon, avek prezans Profeser Tabatabaei isi, avek lentrodiksyon Vitreoretinal Services, nou pe redwir sa kantite dimoun ki nou anvoy deor, akoz seleksyon i pli strik, akoz i annan en kantite keksoz prevansyon ki nou kapab fer isi, enn i depistaz, dezyenmman i bann tretman pli banal, avek laser, avek pikir, avek ledikasyon sa bann pasyan, vreman zot menm pour fer zot konpran pour dir dyabet i en keksoz ki serye, at least kot lizye i konsernen, i en keksoz ki serye, akoz perdi vizyon pa gou ditou. So, evantyelman, bann ki pli mwen difisil avek nou set-up isi, ki kapab ganny fer, nou fer zot loperasyon isi, i pli ekonomik pour Sesel akoz i anpes pert deviz etranzer, e pour sa pasyan osi, avek son fanmir, sikolozikman, i pli byen pour zot akoz zot ganny zot tretman lokal, zot ganny akse avek zot dokter anytime ki zot anvi. E si pasyan fodre admit, i annan son fanmir direkteman toulezour ki kapab vin war li dan lopital. So, i pli konfortab pour zot. E pour nou osi, i pli bon akoz nou vwar pour dir evantyelman nou pou redwir kantite dimoun ki pou anmenn deor pour fer tretman. E evantyelman nou bi se redwir to Sesite, savedir kantite dimoun ki pa vwar kler akoz dyabet. Fondasyon TES in prezan Sesel depi 2017. I en fondasyon ki'n dedye dan lansennyman loperasyon medikal dan Losean Endyen, ki osi kouver Moris, Rodrig ek Madagaskar. Konsey Enterrelizye SIFCO in ganny en nouvo komite egzekitif e son nouvo tyermenn i Reveran Daniel Elisabeth e vis tyermenn i Per Eric Leon. Pandan zot 10yenm rankont zeneral anyel, zot in diskit lo plizyer size pertinan ki tous pei an antye. Reveran Elisabeth in osi remersye manm komite sortan ki son tyermenn ti Monsenyer Denivier e dir ki zot pou kontinyen travay ki sa bann manm ti'n komanse. Pour konmans zot rankont, manm komite egzekitif e lezot manm SIFCO ti alim sakenn en labouzi pour senboliz linite ki annan antre zot malgre serten diferans. Lo azanda ti plizyer size tel ki prezantasyon nouvo komite egzekitif, bilan lannen 2021 e 2022, rankont komite egzekitif avek Prezidan Wavel Ramkalawan, proze ki SIFCO i annan pour 2023 e TRNUC. Nou SIFCO nou rekonnet parmi nou bann larelizyon, bann lafwa dan lepase nou'n dir keksoz oubyen nou'n fer keksoz kot in koz ditor, nou'n bles kanmarad. Alors, i neseser ki nou rekonnet sa. E nou demann kanmarad pardon. Pa leskiz, pardon, ki pli profon, ki pli signifikan, pandan bann moman kot in annan lenzistis dan nou pei, kot in annan divizyon, kot in annan labi. Alor SIFCO, dan sa reinyon anyel, nou'n demann pardon nasyon Seselwa. I en model pour nou nasyon, pour nou pei mars an avan. Reveran Elisabeth i dir SIFCO pou kontinyen travay ki bann predeseser in komanse e met plis zefor pour adres bann size ki pe afekte valer spirityel e moral, osi byen ki lasante Seselwa, sirtou bann zenn. En size ki'n vin topik konversasyon e ki annan bokou deba lo la parmi popilasyon, se size legalizasyon kanabis pour litilizasyon rekreasyonnel. Apard komite ortodoks, lezot manm SIFCO i kont legalizasyon kanabis pour litilizasyon rekreasyonnel. SIFCO i rekonnet ki i annan benefis medikal cannabis oil pour dimoun ki bezwen. I bezwen prouve ki i bezwen sa, me i enportan ki nou rekonnet ki bann zanfan i devret ganny proteze dan bann sitiasyon kot nou pe koz lo drog, tou bann drog ilisit. I annan sa ki nou apel bann mesanste, lespri lemal, satanik, ki bokou dimoun pe koz lo la dan pei, kot bokou dimoun pe antre dan lasorselri, dan siperstisyon, dan black magic. Nou swete ki tou dimoun ki pe angaz li dan bann aktivite demonik, satanik, i fer sa rezon kote sa pou anmenn li. Nou tou nou annan en konsyans. E nou konsyans i devret gid nou pour nou fer ladiferans ant sa ki byen ek sa ki mal. E SIFCO pou rekonnet e pou ankouraz dimoun pour fer sa ki byen. Enn bann proze prensipal ki SIFCO i anvi materyalize, se reviv son brans lo Praslin e La Digue, e osi son sant ki plan in fini aprouve, ki pou baze Perseverance. Sa sant pou annan lofis pour bann manm diferan denominasyon, en lasal konferans e lezot fasilite. Chairman SIFCO i demann dimoun e biznes ki ti a kontan ed zot atraver donasyon finansyel e lezot ankor pou kontakte komite SIFCO. Cable and Wireless in fer en donasyon avek lopital North East Point e osi Fondasyon Alzheimer's. Sa de lorganizasyon non-gouvernmantal in ganny en tyek 100 000 roupi sakenn. Sa donasyon in ganny fer kot lopital North East Point. Friends of North East Point Hospital and Hospice e Fondasyon Alzheimer's in ganny en donasyon 100 000 sakenn sorti kot Cable and Wireless. Sef Egzekitif Cable and Wireless, Georges Doffé, i anvi kontinyen siport bann tel lorganizasyon non-gouvernmantal ki donn led dimoun ki dan bezwen. Both entities help to support those who need the most care. Often those who have an illness feel that they are alone. We would like to reassure you that you are not alone. We are there for you. Chairman Friends of North East Point, Rosemary Lee Blumner, i oule kontinyen pour donn en o nivo konfor e swen bann pasyan lopital North East Point. Cable has been our supporting backbone since the creation of our NGO in 2016. Cable donated to us 100,000 last year, and this went into the refurbishment of this dining room. This is the place where patients who are more mobile come here to have their meals together. It helps them to interact with the other patients and not always be alone in their rooms. With this year's donation, we will work on a project to upskill the physiotherapy room, which will give the physiotherapist better tools and ambience to provide better rehabilitation care to all the patients here in the North East Point compound. Fondater Fondasyon Alzheimer's, Liz Church, i oule servi sa donasyon pour siport dimoun avek dementia. This donation will go towards our memory care home, which we're trying to create to help people living with dementia. Dementia is a terrible disease. Most people think that it's just a memory loss, but it's much more complicated than that. So very soon, I hope that our memory care home will be right here in this building, and our people that are living with dementia will have a comfortable place, a caring home for them. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki sa kalite siport i ed lopital pour donn en pli meyer servis e led posib pour pasyan. Si zot get byen la ki bor zot ete, e kekfwa zot pa realize zot dan en ward. E sa, mon pe dir sa pour zot kapab apresye ki mannyer letan gouvernman, through Health Care Agency, i travay avek bann diferan partners, ki mannyer nou kapab sanz lanvironnman nou pasyan. E menm si ou get otour ou, pa pou realize ou lo en ward dan en public hospital. E sa transformasyon ki nou le. Sa sipor ki zot anmennen, i allow nou pour sanz lanvironnman nou pasyan. E zis mazinen konman en pasyan ki pe vin pran son dinen isi dan lasanm, ki byen prepare, e i menm feel konmsi zot dan lakour. E sa pour zot, i part of zot tretman, zot terapi, zot lasistans, zot sipor, i enportan pour nou kapab anmenn care pour bann pasyan lo en pli o nivo. Cable and Wireless in donn siport bann tel lorganizasyon non-gouvernmantal an plizyer fwa dan lannen pase. E se avek sa ki mon pou termin bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Avek sa mon a dir ou bonswar e pas en bon lasemenn.